Evidzĩ nɔ kɔmɛ ga ye. Woatɔ. But una help me share this video, I beg. I greet you. Wa mo so tora there. I dey fine o. Obrigado. Ọnwụ nyere ọsọ. Ọzọ. Ọnwụ nyere ọsọ. Onwe ọsọ. Onwe nyere ọsọ. Onwe ọsọ. Onwe nyere ọsọ. All right, my people, I greet you all with better style. No waste time for this video. Sharp, sharp, as the hot dey play. So, people, can help me share the video. It's very important. Man, understand, you know. I got video now. Amuki, why you think bere na bere na ho ho na? No man, you why you see I. Ni ya me so, ni ya yo ume ame ume ya muria. Abeme ni ya ame ume ya muria so ta water ministry wa ya tiere. Ore to ni gbe. Tito ni gbe. O pe na to ona ka pe na ni gbe. O ga gun, pe na ni gbe ga gun, we yes, pe na ni gbe. You understand? So please share this video. Before I start to cure this man, I'll cure some people now. Many people wey I want cure for this short video, so I want to do so. No go all long, na short video. I want you cure many people sharp, sharp as e dey hot. No understand? I don't want laugh. So me, I shoot my face every day. And my face don make you enjoy the video. Money dey my face. My face rugged o. You understand? I no dey use my face dey deal with this one. Just wanna put this face for, I wanna look, I wanna dey follow up. Splinter, wanna help me share am, wanna help me share the video sharp sharp. No understand, no waste time. Head on, wetin dey on? As e dey hot, mo just cut this video small small. Oh, small, no. Okay. I greet the hustle. You wanna share the video? You understand? Share this video. Give me love and like on this video. And let's go there. Let's talk. I'll play audio for this video. I'll play audio. Yeah, I'll play one. I'll play audio. No worry. I'll give una audio, una take vibes. You understand? As e dey hot, una use the audio take follow up. It's on one side. More understand me now. You don't know what you dey. Okay. So my people, I greet you with that style. First of all, let me go straight to Ivie and Co. Pit toilet and the rest of that people wey dey talk like parrots. You get one thing wey I don't understand. You see me, Baba with the smile, the king of media. If I miss something, I mean am. You see Mama Ego matter, eh? It's one in a million. You understand? It's number one, the champion. You feel me so? It's number one, the champion. No saga wey I wan bring come out wey go make me Umenwa leave Yego or deviate from Yego matter. But if you never know, make una know. If una say I dey play, or if una dey think say the saga me and Mama Ego na as I dey two other people saga, na so Mama Ego saga be. Una lie. If una no know, make I tell una, make I dey talk am now. Make Yego dey hear. Make your family dey hear. If Yego die, I go rub panda. I go celebrate. You understand? As this matter dey be so, as this matter be, if Yego die, before you die, I go rub panda, I go celebrate. Una go really know the kind person wey I be for this media. I never see anything. I never see anything. Na wetin pain Yego pass, na go take settle this saga wey me and you dey so. I just dey start to get why. Na small small. So if anybody think say he wan come bring one saga come out, want to cover this one, Ogun go kill all your children for your eye. Any useless presenter say you wan use for one, no one gang up. One come say, okay, I'm not that, you come down, you distracted Frank. No see Yego eye. Obi wa waya sa, obi wa waya sa, obi wa bi e waya sa. Any useless presenter, if you never know, make una know now. So that this is because I dey laugh. Say that laugh reach ground, una dey play. You understand? Or una dey one side. But hello, I greet you, bro. You see this useless idiot wey I no even know am before. If I tell myself, I don first see this guy na lie, or I don even hear of am. I don even hear. The only person wey I don hear for that salt and water ministry say, I hear say one guy na okay, na cripple. They build that one for salt and water ministry. Na him be the only thing wey I don hear. I never even know say this kind of person like this, Iyore and a gang and a gang member and a frustrated people, they carry this kind of animal come abroad. After they don dope prick, dope prick, dope prick. After those frustrated Igbiagia women wey dey salt and water ministry don go fuck this guy tire for Nigeria. They come migrate and come abroad. You understand? This guy sit down jejeje, comfortably for him comfortable zone. I don't know the dynamics wey your faith get. This guy comfortably confirm say, Mo, Baba wey dey smile say I lack faith. Say me lack faith. They carry my matter, they go dey give faith ex-husband. Say me lack faith. All the parole wey me and Faith run, na live video na for see am. Faith come my house, I put am for live video. And when Faith dey live video with me, no be only Faith dey live video, including my landlord, including the guy wey carry Faith come, the taxi guy wey carry Faith come. All of them dey my office, dey my studio. You understand? I wish say I get opportunity to take lash Faith that day. Na for even dey happy now. Now for the audio wey Ivie dey play, my people, me I burst una bubble. That audio wey Ivie dey play so, that audio na me play that audio. That audio is not a editing audio. Na me play that audio. My people, how come of that audio? Make I explain. If you think say get sense, he's smart, he not smart. Una go know when Ivie and Enogie dey quarrel because of Iyeki Gbasgbos about 9 months ago or 10 months ago. When Ivie and Enogie dey quarrel, Enogie come say he get Ivie nude videos, nude videos. Wetin dey do soapy, he get am. Enogie come dey share Ivie nude videos. Many people come dey ask, say Enogie ha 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 ha. If una forget, una go remember. Na that video take leak out. When that video leak out, my friend send me that video. I could don send me that video. You understand? IK fans. Na him write hi go give Enogie when Enogie dey live. He come send, Enogie come send IK fans that video. Then the IK fan come send the video, come give IK. IK now come send am for me when we talk. This thing wey I dey talk, na Ake go know. You understand? Then I come forward that video. Go give Ivie. Say, Ivie, I come play record put. On that same video, I no even watch am. You understand? I come send am. Go give Ivie that period. Send all the gunner. Ivie wey dey lie, Ivie say, he call me. He come beg me say, no share am, no share am. No, na sungu, on one side. Two. You know why I'm so happy? Umenwe is always Umenwe. Faith One of Scandinavia open foundation. How that woman take open that foundation? Everything wey you do, I take pimp that house, all that chairs, post chairs, everything wey dem run for that foundation. I was aware. I dey inside. We are one of the pioneers for that foundations. Okay. Now, open that foundation. I also use my platform to promote that foundation. Ivie wey you call yourself Faith sister, you never use your dirty platform to promote your own sister. Monica, the secretary of adulteress, she never use her platform one day talk about Faith Foundation. None of una use una platform talk about am. Because na fellow woman like una, e get to, e no get prick e wan give una. Dion Osagie, the Anini Foundation, open foundation. Ivie na hawk Dion Osagie foundation for head like gala. Looking for Dion Osagie gbola. When Dion Osagie no come give am, the same thing with Monica Atuari. They hawk Dion Osagie, they promote Dion Osagie because they were looking for the young guy gbola. When the gbola no reach their hand, they turn against Dion Osagie. They want to try to bring that foundation down. Everybody eye see am for this media. Everybody eye witness am for this social media. No be wetin dem do hide. You all are witness to all these things wey I dey talk. Wetin wey I dey talk na the reality. E never tey when e still happen. We still dey alive. Our children still dey alive. Dion Osagie still dey alive. All the God Sent family, they dey alive. They are witness to all these things I'm saying. Who were the pioneer of God Sent Foundation? Number one, Ivie. Which you all know that then, those years. Okay, now, the person you call your own sister, the person you call your own sister, get the same foundation. You no fit use your platform promote her. You no fit use your platform raise her. Instead, you use your platform to disgrace her. As we speak now, who could share the nude picture of Faith One of Scandinavia? Na Ivie and Monica. Oh yes, that's the promotion they want give to the woman. That's the biggest promotion they want give her. And the sister, Otilohi, Otilohi, Fesi, Leno Yohana, Leno Yohana, Efaka Mozuo, Leno Mozuo, Otilohi Fesi, Fesi, we don't gbagbe no Mozuo, Fesi gbagbe no Mozuo. Ayi na Fesi na Ivie, ewe no. Na wa biju are Vicky no le ni biwa. Ne Vicky sungu we ne woro wa Ivie. Ari na Fesi na. Ewe no. Beside that, me na we Fesi, e no, odo no ria. E Fesi se the road. E Fesi iye go no. E Fesi iye go no. Ase mu go ye Fesi wunia. Egbide ka mu go Fesi nya do mu go, nya do mu go yo wunia, nya de breakfast you Fesi dia. No. The last time I checked, Faith is still single. Even up to now, she's still single. You understand? And if I have the opportunity of, okay, ni my Faith gba we yo do one, you are in la Faith, you fine. You call you, you call you, you call you, as usual. Yeah, yeah, ni me ho. They no must Faith we. Iye go no, iye go ni me gbe ke yo for 31 days. No, ko ye ro wodo. No ma kama ye ro wodo. No, avu no na ye ro wodo. Ona awe kiame. Iye go mo Faith ya. Iye go mo le Faith ya. Iye go mo go Faith ya. Iye go mo fa ni to ya. Iye go ti bo wa ya na wa. Iye go mo nya. Iye go ame do. Egele na ye 31 days, 31 years ya bo. Gedege na ye 31 years bo. O ga gbera gedege na ye 31 bo. Iye go ame de, iye go ya kwa ya e life oge. Oto, oto no re. Iya ti ege igwa fole. 100 by 100 igwa fole. Oga se the full estate of Yego Leko. Leko Yego na do to Leko. 100 by 100 igwa fole. Ba ge wan me. 100 by 100 ba ge wan me. Or 1 by 2 agri government. Or grant the full estate. Ni go win all the full plot. You government estate. You go a plot of land. Plot of land on the estate. Do you know what is estate? You go a plot of land. No we in Yahweh estate. You understand? 100 by 100 is again one. Iye korion. Oranse. Oranse. Even sef, even na ya settle community development ibe again one. Oranse the full estate of Yego. Beko. Demi Yego me. Esivia no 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 we kia no hia no ga no sun were na were wa. Demi no me wa no e. Wa ne mi Sivia me wa. Wa wo vi ya ye. Ye Sivia wo ye. Oye do we kia na. Name it all. No we your mu let the kia liji wa ne mu le je wa ya kwa ya life forget. No kere we bo. Wa ne mu le kekere. If mumu le kekere di 100 by 100 in Nigeria as we speak, yeah, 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 yeah. She categorically told me, in my bo wa Nigeria. Yeah, maybe touching the bo wa because he's in wa. Can you imagine the mentality of no we mumu le kekere. Is in wa, yeah, the intention to even build our own house in Nigeria. Then all those people in the week here now, why damn ho? We sign Boma wa. Faith is a very lovely woman. You understand? It's so unfortunately where a man not having interest in your faith. You're one of Paris. During the time of the dispute, why I don't help when I share this video? I will expose you women a little bit. These stupid women, I will expose you guys a little bit. Because now when you want to respect people, I shall want to go, yeah, disgrace you because I shall want now lose my control. So I will disgrace you now, I will not respect myself. You want to respect yourself, I will leave on. Faith come my house, come cook for me. We play, we talk, we sit down, we eat together, we have fun, we kiss. All was on live video. And you all saw it. Yes, you all saw it then. Then, the mugu wey dey for Spain, Atiti. That one, that Emila wey dey for Spain, then we don dey. I don't know why Zuwa Spain, I don't know why Owa. Atiti. No, me no time, eh. Atiti na do tie me. Atiti na so, I don first talk this story before. Then the thing come lead to quarrel. Atiti with Faith. They call themselves. Atiti say me go kiss Faith for live video. Say me go kiss Faith for live video. All of una watch that video right now. Gbas gbos, gbas gbos. A lot of sagas come happen. Atiti never toast Faith. Na so so, Elibokun, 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 Elibokun. They collect money for Faith hand. Then, me and Faith no get wetin to do. And I wish maybe I know say this kind of day go come. I for make sure say I delete that Faith that day. I make sure say I knack am. I for make sure say I really chop that toto wella. And I go still do am by the grace of God, inshallah. Me, I want to toast Faith now. From today now, me, I can't knock me, I want to toast Faith. And me, Faith, I will land on me, I will more live video. Why I dare you? You may dare you, why you? As I say, Faith, I marry. You may come one, me, I may confess, one, me, I want the Faith back over me now as my 002. Oh God, bad guy. Eziza. Me dey talk am now for live video now. Now for today, man, they call Faith 002. No, you know, no, awu, no, awu. If you know where awu, if you know where, Udegenya, more block away. I block you for the past 6 months. Yeah, I block you. You see, I see me and Faith now, we dey parallel, we dey parallel, we dey party together normally now. We are still. The life don't get, yeah, if you for my call Faith, how no, they will not pick a call me. You go pick my call. You understand? So that no make it now do what. Now, Oswald again. No worry, there's a woman, a beme. Beme, the biokona. We make our way fit in one the record. Record ya going in ya we fit. If you do, if you don't see another women, none of them. You got beme, get kick, kick, kick. A beme, the bioko. Oye, e record no go no la ho. Wa gu me kama no pere. No ye la ya. Very open ya dagbe. Ya gbegbe ye. Iye no bi obi na je bo. Iye ni baba ka la egbe. You know wetin, when your parents sunu, we can send you now any give me, but matter now, then I will crowd. We can send you now any give me, but what we be with so we are over you. Then we are thinking we were. Come call we better. Even mommy you got like now when the dad over we matter now. What we be you where I'm matter now. Hello, bros. I greet you. Ebi me uwa. Uwe, uwe ni tare. Egeni fiti na we, momijore, mi no mani we, nihire nihi. Mi no mani we, we nihire nihi da, ni a we. Okay, I say, no, adomata. De, i, ne. Oh, i, do aka we, mommy. Mommy ni, ni. Mama, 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 as, otie, mommy, is a fake. Why a fake is a bad person. Even you wey be FRO, you yourself still know say, man, Faith na bad person. Na now I come dey talk say, mommy, I too like you. You like you, egbe, mommy, you re. The one you wear, okay, that in, oh, say, oh, well, ma, ene. I just want to laugh. Right now, Video. If Frankie, go on a live video, You are the only live video. Yeah, total, yeah, live video, do, because he might wear. Eru, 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 ya gwan. Gbe, because ute wa mo se. To so bona do punish you, we. Eke, eke, drum. Oh, me. Oh, see, I don't know where. Unu, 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 ma, unu, we no ma money. Inu, nu, seti, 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 seti. Ya, ya, go see. Oh, God. Oh. I better get good. All right, my people. I greet you with Peter Stein. When I soon. During that quarrel, when between Faith, me, Atiti, you understand? Ijore come call me. When Ijore called me, Ijore come beg me. Say, I beg. Faith like me. Make I marry Faith. You understand? Make I date Faith. So I come reply Ijore. I come tell Ijore say, Faith na nice woman. I don see Faith for real ground. Don see, don cook for me, I don eat. You understand? I don follow Faith. I don go Faith boyfriend house. Na easy see Charlie Faith celebrate her birthday. I was the MC for that birthday. So we go the house, we dey kitchen, we cook, we pack food come, you know. So I don see Faith. Na very nice person wey dey good. You understand? I come tell Ijore say, but I no go fit date Faith. He say, why? I say, because I say, Atiti don use the mouth talk am say him don fair dey toast Faith. Say na Faith na him girlfriend. So I no go fit dey date Faith because if I dey date Faith now, people go come hear say, ah, you see, he don collect him boy, him friend, girlfriend. This way I talk so, you already still dey alive. You understand? Your mommy still dey alive. Your mommy, you still dey alive. Na me and she dey talk so. During that period, I come let her understand say wetin I know say dem no go do to me, I no go like to do unto person. Since Atiti say him dey toast Faith, Faith say Atiti no toast am. Atiti just dey talk say Enibokun, Enibokun, Enibokun. So Enibokun, Enibokun, no Enibokun. He no wan dey toast am. He don confess me together with Atiti. Ask Atiti say, but me go when Atiti, but Atiti go like me. Atiti no talk anything. So Faith come see am. Domiere, Domiere, Domiere explain, Domiere explain. Till Faith come Italy. During the time of me, I no get saga. When Faith brother carry video my house, put for social media, go give Enogie. Enogie come post am. Now remember, when Faith take come my house, come beg me, say make I beg, I no vex. I come drop the saga. Why the saga Faith brother before. So since then we become friends. And before then, Faith and Iyore first get quarrel many years ago, about 2021. I was the one that settled that dispute then. Me and Atiti, that's Faith and Iyore. From then, Faith take know me. So since then, we no dey talk. Before that, him brother issue come arise. So when Iyore call me that day, tell me say, ah, bro, Faith like you. You understand? You see, if you say Faith now, a nice person. But any relationship which she go into, relationship no dey go well. They always dey chop him money, dey leave am. Chop money, dey leave am. Say, I beg. Make I follow Faith. Make I date Faith. Now then you say, no vex. I don't fit. You understand? So we cut off. Then, Mumu Lete Kyale, when I share this video, when I share this video, Mumu Lete Kyale wey claim say Faith na her sister. So the same, during that period, Mumu Lete Kyale still go into this issue between Atiti, me, and Faith. Then, Mumu Lete Kyale come call me. And then we dey drive with this car. They come call me. Mumu Lete Kyale only beg me, say make I beg, make I date Faith. Say Faith like me. No be Atiti. They say one go. So when Mumu Lete Kyale come dey talk those things, I come say, okay, no problem. Mama, because of Atiti, Atiti don dey negotiate say, oh, what's that, hello? Don dey negotiate, don dey talk am so that say, Faith na him girlfriend. Say the thing dey toast am. Me no fit go. You understand? I no fit date am. Na from there, now she come see, as me no come date Faith, now Mumu Lete Kyale come switch over. He come come my house. We come knack. You understand? He wey be dey beg Faith, dey beg make I date Faith o. He come bypass back come, come chop my gbola. On behalf of Faith. Bad guy. Wahala. Una see women. These are the same women wey dey sit down on social media dey talk for live video. It's a love one. Oh God, you're too dear. I dey reserve many, many things. Wallahi, salam alaikum. I dey reserve many, many things. I no wan talk. They are going for. Yes, no. They were cut, they were cut short. I go for, I tell you, I want to tell you. This guy, this sounds like we need to expose this thing for. So, we ma to laugh at live video. In live video. Why I put in live video? Mo go let take challenge no ti mi obi yen, obi yen. Obi yen na mi okpia. Omo ni we ni mu ni me ni a fuck. You not buy price on wa awe kimi. Oh, this first time I just walk beg me ni la honey your friend dey fit. You get fit you women man. You get heart it no zuani. Ti wan gboni here. Me ya ti ya gig me me fit classic gbini ha. Fit ti 30 na. Me ban dey gay. Fit go like me. Ina me man man gwala. Ima gwala. Yes sir. Mo ma we wa. When we move na we kia. My social media boss, Sedonia, Sedonia. Hey, relax, you know, Sedonia. Social media boss, Sedonia. Yeah, social media boss, you, Agbemo. Anything might like you, eh. Social media boss. Tí mo ti like you, eh. Mo ti we lọ gbé tí mi. We we kí ni ayé bọ́ pa nyá. Social media boss. Tí mo ti like you, eh. Forget it, you know that no way. We gi ami egbe. Mister Degbe Degbe, ina Degbe ozo. Ode fo gbi. Ode zabulu kere. Ode nya ko, ode nya, ode nya pe ko to nya. We be do me nwe. Na kulo bo kulo we you we. Tulasa you we. Ge gari wa. Wonderful. Useless woman, I deal with you. When useless, I be failure. We get big big. Atulasa you we. Atulasa you we. What's one for? It's a useless, irresponsible mothers. Now, how do you expect we beg you know man, if a friend us you well, or you well, ina we friend or twin. Una will you when me me your own daughter. Una mo me, ina we man like oh well. We me like, we not get the new enemy. Are you not useless? You are useless. Too fool, my sister. You are very useless. Don't want useless people. You don't love it. Don't you let love it. Don't useless people. From your sister to your pikin. From your pikin now to you. Okpobiliki. That kind of disgrace boy media. Nonsense. Awe na wa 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 nyanga nyanga nyanga. Ya give you no ro. Ivie. Since 2021, ka anyu eme. Ivie ga anya no eni me. You me social media president. Ni agree le mo fikon. But because I'm a wise man, because we not be destiny, no. We not be destiny. Oh, Ivie bukia. I say, man, Ivie. 2019, we got a boy. Ivie had to me wa. Other cost did me boy. This was the time. The Monica me lolo, you have to talk about Ivie. When Ivie was dating Obiagbo, Ostra. Obiagbo no got how it to. No got how it dread. Again, if you don't have me go your dread. The boy no got afraid no more code. A lot of Monica was near my good again. In my Ivie once down. The media. Again in 2019, I was in your boy house. Now Victor, now you mean go ya kalo you agbe. I was Ibobo. Where Azua? Ya ni nyak ko ni mene. Ya do Azua live video. Why ya ni me de ni de akpi ko ni. Why do Azua live video? You are a mugu. When go live video, unu ma de akpi ko we. Bye bye no. No we take me ku. Na what tell gbe, I tell gbe when one can want you wa giaga. Abi anya no no ku abi record e. A video e. We mu akpi ko la jam, akpi ko jam ko kime ogbe so me ko. Agbe so ko e fun. A video e. They because of even working here on the road wago. Because I get prove on the road wago. Ah, na do me go to record on the screenshot to. Which is not supposed to be. Which is not supposed to be. Ah, Kiara. If you need to tell the first, if you we are so need you, may block it destiny way, in kill way, and me and you can never be friends. Okay, we can go as we let me hate you winning. Wẹ hẹn nẹ, ẹ na. He dey look what you. Let me go home. If you don't know Frank Dakoya. That boy. He dey look what you. I will play your audio from the beginning to the end. Miami. Obodo. I saw them casting. I saw them casting. I even know I saw them casting. When man, hear my bumping, my see bumping, yeah, you know, yeah, analyze. Yeah, go out over, yeah, go tennis. Yes, it's all. What about with this man? This is just a short video. Yeah, that's it. Now we see, we call it Faith. You come fetch with another week, you know. You want the ticket another week, yeah. Oh. Yeah, call it Faith, yo. Why share the video now? You come another week, yeah, you can't available right now. You cannot take one, you want to money, yeah, one money, yeah, one money Faith now. Hey, yeah, doggy, yeah, man, wow. Hello? Hello? I talk well. I greet you. Hey, me what they call it? Me real life video. Me tell you, me real life video. What's about you? What here, boy? What's up? Him take call, him take call where we are. Faith, him take call where we are. Ticket when we are the another way in the care. Oh, my, you late now. Faith, oh, my, you late. I want the ticket now. They were to. Lad. I want that. Because the man with social media now, no, I don't want to answer you. Now, what do we with foundation? Now, we fit foundation. One now, one mama, like, one mama here. We I proud of myself. When I was friends, mama, you say you will not be one of the door. You know, when life is only with you. You tell the platform is already with you. What the language is only? You know, I say, yeah, I so wa. What is it? One love us. Two, three, three, one, yeah, what you are, what you are, what you are. What you are? Na me titi o. Awo ni mo ye for me say, ti, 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 me na your woman, my girl, this is your friend, woman. Yeah, that's it, we met here. I went wa me, all the men, me, let's make it, no, we get it, me. What's wrong? Eti no ba do wa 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 wa. Eti no ba for me, wa for me, they pay me. Wa wa ya, wa wa yo, no je vo. Eh? Eti ko no wa wa se te me, o se na ye na ya re na, ke te ko ma re se te ma, o ke ma ya we ne ti na. Understand? You never see, you see, I won't take it. Okay, begare. I got to take it because it is just when you are when you see nothing tomorrow. If you can't run my bus there, eh? A person in the last friend doesn't want to go there. My boyfriend, the time I check, my family went down. Before I tell you what again, which is a emergency, me and the landlord, we are river. The second time, you know, we party. Even was surprised, me, women were it. The money, take the money away, money, women were, you know. The third time, I for me, were me, one of the Africa big woman, Yeah. Africa shop, you know, fuck you. The third time, when you make for me, money, people are to me. The birthday for me, were the last 2 years. Yes. Money, people are river. Exactly. So, you know, only one can say, what they take me for, you buy for the for the woman, yeah, what, how pressure? Ụbọchị dị nkọ. Ifi ụwa ya nọ na na ka ya ya ọ sị na ya ndị na-egwe egwe egwe feti ke foundation ọnwụ hụ adị nwụrụ my sister. My sister wee fi gị na-egwe titi you are disgracing yourself. If you are disgracing ya ya nụ wee ti nwụrụ nwụrụ ka nwụrụ ka nwụrụ dị otu. Ya bụ ọbụ nwata wee wee feti gị echa. Gị echa o. Ya nwụrụ na ya. Ebe ọbụ nwata na ya. Abịa ma mụ na the 4 years ago, me mata no gbe na the school. But I don't talk was 080. Me and the we blue film me o. Me and the we blue film. But what imagine let it be, eh? Three country ni say if you nobody don fuck me here. Nobody fit come and say go post say first one of them, people for break them out. People say you go, you go. I tell you we don't know where we have to cut up. Come get a we. So we we what are we? Wọ́n ẹ má ṣàyẹ̀wò tún ní ìfìyẹ̀wò gbogbo ọmọ láti ọdẹ lọ́wọ́ gbogbo ìwé yìí láti yan ẹ má ṣe má ní wẹ́ẹ̀sì ìlú àbàrẹ̀ lábìdí o ẹ problem wẹ̀. Ìjẹ́ mi ìfìyẹ̀ fún náà ìfìyẹ̀ wọ́n ló ní problem rẹ̀. All those problems is not your problem. Orí àyè ni jáde family nẹ̀. So wọ́n lẹ́yìn ìwé náà fẹ́ ta ẹ ọmọwẹ̀ ẹ wọ́n fẹ́ ní wọ́n fẹ́ ti gòrè à. Ọmọwẹ̀ ẹ fẹ́ wọ́n lẹ́nà ìgbẹ́lẹ́ wọn kò wọ́n yẹ yà gbé fún wa. Bàyá àgbẹ̀bọ̀ wà láàrin ìgbọ̀ ọmọ ní fẹ́ tọ̀nà sàkẹ́lẹ́ bí i àgbẹ̀bọ̀ lẹ̀ wọ̀. Ìwé ńlá tún wà á hàn wà. Wọ́n wà yẹ̀ bá ìprogress fi hàn wà á sún wà. Sí ìyọ́ ìyọ́ ní wọlé fún mi wà. Ọ̀rọ̀ ló kún bẹ́ẹ̀ sáà ti yẹ mí níyàwó foundation yóò tẹ̀ ẹ̀rẹ́ dàbí ìyá ọ̀nà family wọ́n wà yí bọ́sọ̀ kílẹ̀ bá. Nítorí wà ní nítorí wọ́n wà sálẹ̀ tó wà ní ẹ mẹ́wàá àwọn ìfẹ́ ọmọ ẹ̀ta ọmọ mẹ́wàá láwọn òwò ẹ̀jẹ̀ ní àárẹ̀ tẹ̀ fẹ́ẹ́ sì ní àjọ náà lórí sàbídẹ̀ lọ́kùnrin wọn. Lọ́nà wà bí gan wọ́n á bí bí na sisi akaya ake peti geme odegbe one of Barcelona 6 years. The man wey have money, Samuel get money, Samuel phone for everybody. What you mean to him? Ẹ ti yẹ yìí. Ẹ jẹ́ mi àwọn mẹ́wàá, ẹ jẹ́ mi jẹ́ gbọ́dọ̀ wò lé. Ẹ wà ká lọ́wọ́ tó wà. Wọ́n lọ́wọ́ tó. Ṣé ètò tó? Ṣé ètò tó? Wọ́n ní ṣe ètò tó. Wọ́n ní ètò tó. Na party, I friend boy record me. He say he wan post, I say say you post, post am. So what your how e good no na who no get am? Who no get am? Take me. Country where you dey, come out. I'll come meet you for the country where you dey go fight. You go fight. If you dey well, you are fooling yourself. You are fooling yourself because you are on social media and you are well. The marketing problem is your wife, you know, you are one of them want to go to, you know, go to, tell the person what well. They will not tell you, saga, saga. You are not going to go where you are going to go, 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 go. I don't know what to tell. You see your life? No wahala. No wahala. All right, now take care. All right, my lovely people, I greet you all with better Star Wars right there. You know, you don't get time for nonsense. Adulterous monster. Iye go must for national peace story. In full summarization of all these bad boys, all these go, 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 go. In who ye go, ye go, I say fire. A very go as one of Zuwa go dig the one of Landsberg. Landsberg leads. Thomas Osungu for national peace story. You understand? I say you'll be. Oh, I tell you, I get peace, a peace is all. I don't do my channel, so this, if you not see a follow up. Yes, loud, no, the hospital, you feel, I mean, I tell you, see. Yeah, that's it. Ana hinko. Ata lo gbe mi afi fun na. Hello. Ọ̀rẹ́ speaker. Ọ̀rẹ́ speaker. Ivie, okwo uwe uwe me wa ga ika lele wa ga e ivie. Enoge ma enoge mo we la dande no kokere no hu ivie. Okwu no wa we emi ite we e we ga fia. Ma ne e fa so de e pa o menwe. Ma oni ma so foundation. Foundation ni. Thank you very much. Foundation, may I support the foundation? Okay, faith. Thank you very much. Emi pa ni anytime if emi nu na or agele ama nu e or agele ama osolopa kan abo yen we e o e ri o wa ga e emi e gbe nu we emi osolopa ri enu we gbe nu fu e lu ya wa ga lile social media fe ife osolopa kan abo yen we unless we ume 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 gbe umo he wa gele amo he. Nagele ga uhe okuni ugwe fia. Umegi ni no bi ega no okuni ugwe. Okuni ugwe no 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 ga oma. Unless umo he o ivie. Wa mo he. Ogo. Osolopa ya punish we. Miru ya ga we ni ke osolopa ya punish we. Wala supporters of Umenwa, Epa Umenwa. Wa gi ma ya supporter. A Faith, a foundation there. Me to be me a support, a pana, support a foundation. Even if they want to look on your punish you, where you wa ga we no pa ni mari ku ya fefe. Ijo mo for that matter. Man ijo mo no ku we bie. Wa ga we hia. We ku no so ku we we ivie. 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 Osolobua ya pon ye we. Ebi no nga nga ga we ni. Thank you very much. Wa toradia. Wa koyo. Wa ya koyo. 4 years ago, yan sun wa guy. Your boyfriend no afraid, no one mu yen la webu. Ma mu body la webu. Boy na record no. Ya blackmail. Oh, yeah, there's a pig, pig. Oh, what come post eh? On the man post eh. So any thing no be wetin na wetin dey new. So una chill, una forget all those things. Understand? Hello. How are you? Na what that I dey feel get what by 1 hour, my by 1 hour for get what go feel you are washing well. Me ya pa na. Me ya pa na me ya o. Okay, okay, daddy, yeah, nyata, okay, big pussy now, spread in the social media now. It's not a new thing, my people. You understand? Why, Precious Peggy now? Mama na mama, try me, ime no te ure da Monica, ere Precious Peggy, ya la dia. Awe we mama na mama no go near Monica. Ude ya bebo no make peace with their enemy. Iya oni agboda yo. Eri ya we we da Precious, mama na mama oni na stand in the ground. Ati be ko de live na na. The same thing no, you know, they we oya we dele at the end na go ya learn. That is what is trying, the message is trying to give Faith. But if ome we, imeri ni aya tie, but here we o wa ni ije go, e bring you down. Yeah, man, wa ma bring you down. Now wetin everybody dey celebrate. Now wetin everybody dey celebrate. Say my godfather don fall, he don fall. Mama go, who wa ya wa ku? My godfather first make one statement. He say if una know, he say the only thing una want una know, now una go know. The rest una no go know. You understand it, man? So one is not the end, is not the beginning. You understand it, man? And so man, you let to know if you have been in Austria for so many years. A man who don't talk. E no gie, no e, no we idare, or e ti beg you go the social media, the money can e ti go there, no ya don't talk. If our no winner is jobless, ona e ti don't talk. Eri me na no saloba blessing the social media. O we ti wo wa ni ni je go daji ni. O wa no pa mi. Only one wa ni the social media now. Una you think say one person no get one property, na think say na one property you just get. Ah, if you let me tell you something. For your men now, we worry, we lele ya ya. E no ge omo we la de de ya. Uga so you sorry. You see, my godfather say you kpekus. Who the fair? I agree say my godfather say you kpekus. Oh yeah, the gateway they say you the kpekus. Everything screenshot and put am for social media because you already share the kpekus for everywhere now. The date wey my godfather take say you that kpekus, the month, everything, WhatsApp no dey lie. Can you screenshot it and post it? Exactly. Unu no bend you go back. Nu gbe wa gbon. God, and you dey this year suppose to sit down, think about how you, your children, how you want them, how you want to get that love, how your children take get love with you. When you when we ga lele social media now. Obiakpo one of them. O say you we, o say they give me. Obiakpo one of them. Ekpekusu we, o say they me. Many years, that was about imeti ijere ya ya gwa lo ni sendere. Anye kpekusi ni ogwenu. Jennifer. Ogwenu, mi a ode Friday ya so awe sagane we me haka ya so. Uwe we mi aga ai. Just get that from on Friday. Your kpekus, I go share am. Obiakpo one of them, na send me your kpekus because me I no get no dey play. We no get take bring your kpekus come out. And that Obiakpo one of them with no get dey play that time. Well, worry me, I don't play video. No, Obiakpo one of them send me the kpekus. So on Friday, Una follow me for my page. I go share if you need here. On Friday. Wa dey page me. It's free on Friday. Since you we me head down. I dey tell me where e no get no we je. Paddy paddy. Who oga ene the social media we man eh. So baba sa wa no. All right. So which one of them? If you carry fake kpekus come out, na the same kpekus all of us get na. Ija, yeah, what we move you na motie. Since I'm not making say fake ladder. Na the same hole na all of us get. Na the same kpekus e be. If una look una down now, na kpekus una dey see for faith o. Una see dey our own. So which one say God go judge am? God no dey judge anything. We for bring your own kpekus come out. I say if you need to bring your own kpekus come out, I say your be. Then no go how ma yi. Uwe acha o. Wa kiyan zekpe. Ni pa de. Na women kpekus then dey share. The only thing wey dey different na be the baby wey we dey shave. So go shave. Wa he gbe kpekus wa la kutu wa la kutu wa e hu he hu wa bu ya. The kpekus the all na the same thing. So ya wa e we bo. So Friday, make una follow me. We go share the video. Na Obiakpo one of them, and I see share and give me. Now the other here in the body say. So that's what we say. More not the planning for kpekus or wherever. Na normal thing. And all right.